فضلك سيد مخيوبه ما تقولناش ننتخبوا وننظموا انتخابات ونشوفوا راي تاع الشعب واش يحب، نحبوا راي تاع حركه رشاد، لا فيزيون لو بروغرام تاع الناس تاع رشاد واش يخموا في هاد لي 3 بوان. اسمح لي sur les 3 points هادوما je vais les résumer. pourquoi les résumer parce que سمعتهم يتعاودوا شحال من خطره وانا فريمون جي ريان كونتر رشاد. باش نقول لك حاجه، اول حاجه سمعت الناس يقولوا واش هي النظره تاع رشاد، لا بوزيسيون ديال رشاد على لارتيكل 2 دو لا كونستيتيسيون، الاسلام دين الدوله. هذه اول نقطه، من فضلك ما تقوليش الانتخابات والشعبيه، النظره ديالكم انتوما. La deuxième question, elle est l'émancipation de la femme. Est-ce que vous, est-ce que vous, non, clairement, النظرة ديالكم ماشي تاع الشعب. أنا حاب النظرة ديالكم نتوما. Voilà. La troisième. اسمح لي. Le troisième point par rapport للأمازيغية. واش خموا في الأمازيغية؟ هاد لي 3 بوان جاوبني عليهم بالنظرة ديالكم نتوما. صحيح. Même tu es contre nous, mais qu'est-ce que on est des Algériens, pas de problème. Alors, l'article 2 de la voilà. L'article 2 de la Constitution, qui قلنا مقبلة un processus constituant. احنا في رشاد قلنا انه اذا رحنا في مشروع تأسيسي، la première partie تاع la Constitution actuelle اللي فيها الثوابت اللي يسميها النظام الثوابت. انا نكره هذه الكلمة تاع الثوابت باسكو في التاريخ وفي المجتمع في المجتمعات ما كان حتى حاجة ثابتة. D'accord. Du moment qu'il y a le temps, il y a une évolution. Donc, pour moi, il n'a aucun sens. Mais bon, on va faire un peu de démagogie. Goulou Tawabit. كاين امور اللي كي نهضروا على الماده 2 من الدستور، الاسلام دين الدوله. نقدر نتكلم لك على مواد اخرى، نتكلم لك على مثلا الطابع الجمهوري. داكور. نو راح نريبوندي لك ما تخافش. نتكلم لك على اللغات العربيه والامازيغيه. Ma question, est-ce que si on va susciter ces débats aujourd'hui, ni demain, est-ce qu'on va réussir à bâtir une république démocratique? À mon avis, non. L'article 2 de la Constitution répondait, je suis musulman. أنا والدي وجدودنا كامل جو بونس اللي داروا الجيرة باش يخرجوا فرنسا عامل الدين اللي تي ديتيرمينو، ماشي مشكل، با بروبليم. خليني نهضر. واش عليه؟ Après les amis, après on répond. D'accord. اللي يكتبوا خليني نهضر. اللي يكتبوا la déclaration du 1er novembre, il y avait des marxistes à l'intérieur. Ça les a pas empêchés de dire المبادئ دينية parce qu'ils savaient très bien dans quelle société ils vivaient. ما كاش مشكلة، pas de problème. ما كاش مشكلة، on va refaire l'histoire ici à place de la République. D'accord. Donc أنا je suis pour que l'islam دين دولة. Je vais pas ما نخباش عليها. أنا suis musulman. اللي ما حبش الإسلام دين دولة، اللي ما حبش جزائري كيما أنا. يا خويا يروح يناضل ويفهم الناس يجمعهم يقول لهم هذا الاسلام دين الدوله، خاطر اذا فوطوا عليه الله يعاونهم. جو سوي با بور يديوه للحبس، جو سوي با يقمعوه، بصح اذا لا ماجوريتي ما مشاتش معاك ما دير سكون ديتا كونت لا ماجوريتي، هذه هي الديمقراطيه. اوني داكور. Je ne divise pas, monsieur. On m'a posé une question, je réponds. S'il vous plaît, deuxième question. Voilà, l'Amazirie. راك شفت en 2019 انا علاش جبت سعيد سعدي كالكو خوالهم هنا اليوم. En 2019 la Kabylie a été attaquée de toutes parts. الزواف خاو رجعونا دي تراتر. D'accord. Il y avait des éléments من الكورون اللي اسم سعيد سعدي كونسيرفاتور اللي ناضوا وقالوا يا وديدي ما كاش منها قبائل خاوتنا، عندنا دم واحد، تاريخ واحد، بلادهم وبلادنا، انا جزائريين، هذه القضيه تاع الزواف ما كاش منها، اغيتي لا ديفيرسيون. ما سمعتش هاد الخاوه اللي راهم اليوم يهضروا على الاخر، ما سمعتهمش هذا. شو كان يريبوندي على نور الدين ختان؟ حنا. شو كان يريبوندي على شوشان؟ حنا. شو كان يريبوندي على هذوك جبهه عازمو اللي في الجزائر اللي كانوا يسبوا في القبائل؟ هادو نعيمه صالحي. ان اكزومبل هاي جاني في راسي. دوك دقيقه خليني نكمل. Après, mon frère, je prends le micro et tu réponds. Je vais répondre. Après, mon frère. Saïd Moqbel, je vais vous répondre à la Saïd. Je vais vous répondre à la Saïd Moqbel. Je vais vous répondre tout de suite. Il y a un fonctionnaire des affaires étrangères françaises. واسمه وعلى بالي كاين القوره هنا يعمروا القرع مش مونفو. واسمه الخضر بن كولا. C'est un fonctionnaire des affaires étrangères françaises. C'est lui
qui a théorisé مع هذاك الجنرال كمال كانيش اللي راهو اليوم في الحبس تاع الدي ار اس لا كيسيون تاع زيرو كابيل en Algérie. Il a même tenu une réunion à Mostaganem en 2019 sous la protection de la gendarmerie Fort Gaïd Saleh. Il a théorisé le holocauste algérien. هاد الخاوه اللي راهم هنا يدعيو انهم ils sont plus kabyles que les autres. نروحوا on se constitue en collectif de citoyens ونروحوا نديبوزيو بلانت كونت هذا الانسان اللي حاب يدير لنا هولوكوست كونت الكابيل في الجزائر. مي رانا امازيغ ما عندناش مشكله يا محمد. اسمع جو ني با جو vais être plus loin. Je n'ai pas, اسمع, je n'ai pas à être pour mon identité ou contre. Je n'ai pas à être pour ou contre mon histoire. Je n'ai pas à être pour ou contre ma couleur de peau ni mon pays. Elle est là, j'ai hérité. نحبها ونكرهها. Donc débattre اليوم اسكو احنا قبايل بلوتو اسكو احنا وني امازيغ ولا لا ولا عرب ولا لا ولا مسلم ولا سيت لا كونري. دونك هضرت لي على مقبل. نريبوندي لك. سعد مقبل الله يرحمه. سعد مقبل الله يرحمه قبل ما يقتلوه. دونك bon, je vais vous répondre. ما هضرش معايا بالسبعة. Non, il y a un respect ما ديرش هكا. خونا prends le micro, approche, il prend le micro, tu poses ta question. سمعت. Je vais vous répondre. هضرت على سعد مقبل. لا يوسف خلاص. Je vais répondre. سبحان الله. هضر معايا أنا je me suis pas dérangé ما تقلقتوا. سعد مقبل الله يرحمه قبل ما يقتلوه. Est-ce que tu connais سعد مقبل? J'espère que tu connais l'histoire de سعد مقبل parce que j'espère que تعرفها. قبل ما يموت de 6 mois قبل ما يموت il a écrit un livre avec une journaliste allemande ومن بعد بيبليه في لافاج فيسبوك تاعي هذه مازالها حيه. واش يقول في الكتاب؟ يقول si je suis un jour assassiné c'est le général Toufik qui va m'assassiner. هو يقولها. دونك انا اسمح لي خليني نريبوندي لك لا اله الا الله محمد رسول الله. اخونا الزين حنا جينا باش نفهموا بعض. je ne peux pas être انا je ne peux pas être plus سعد مقبل que سعد مقبل الله يرحمه. maintenant éradicateur ou pas la police politique في الجزائر quand elle est dans la gestion de la vie. On se calme. On est des Algériens, on a le sang chaud, mais ça y est. On va clôturer. La police parce que je pense qu'on n'est pas prêt pour débattre. La police politique en Algérie قتلت جناسيما قتلت بولحية وقتلت l'éradicateur وقتلت les chanteurs de rail وقتلت les chanteurs kabyles. Elle n'avait aucun problème à tuer qui que ce soit. Elle n'avait... Je vais te répondre. je vais te répondre. اسمع لي يا اخي اسمع ماشي تسقسيني ما تبدا تعيط. دوك الا حاب تسمع لا ريبونس فوالا صح خلاص الحال واش عليه. شوف واش صرا في التسعينات on va pas le résoudre en 5 minutes هنا في بلاصه ريبونس pas possible. 200 000 morts, 20 ans de guerre civile. Il y a eu des responsabilités de part et d'autre, bien sûr. Je suis entièrement... Il y a eu la responsabilité politique. اسمعني مليح. Si tu parles tout seul, on ne peut pas t'écouter, mon frère. Laisse-le te répondre. يا خونا اسمع إلا أنت جاي avec une idée reçue. Yahya, excuse-moi une seconde. خاوتي vous savez que c'est un exercice difficile. حنا كنا قادرين ما نهضروش على السوجي هذا. كنا قادرين نشوف الغم. حنا حبينا نترباو ونبنيو شعب على الديمقراطيه ولو ريسبي. سيتادير اللي غادي يهضر هاو الميكرو. رانا نتعبوا نهزوا الصونو ونهزوا الماتريال باش تهضروا. دونك ريسبكتي نو s'il vous plaît. باسكو ساهله تجي واحد من الهي ويدير الفوضى. حنا قادرين نديروا الفوضى. هو الميكرو اللي اتوا. كون جو تمبيش دو بارلي قول لي. خلينا نكمل. قلت لي اسكو يوسف قتلوا ولا ما بعدوا الغاشي شويه برك. هاي لاصقه الحاله بزاف. شوف انا كي نقول لك غير سيفيل واحد ما قال لك يبرتيرباتير يا صاحبي. Tu n'es pas intéressé par la réponse. Non, ما عنديش مشكلة. والله ما عنديش une autre question. ما سمعتكش.
S'il vous plaît, on écoute la réponse, après on vous donne le micro. Il est là, il va répondre. Donc approchez celui qui veut poser une question, qui s'approche. C'est des débats hystériques, il faut pas répondre à ces gens-là. Pause musicale, il y a pause musicale. Pause musicale, ouais. Donc, je vais vous proposer un truc. On va faire une petite pause musicale. Après, on reprend les questions et on aura une pièce de théâtre juste après. Parce que et on peut pas parler quand on est chaud, quand on est passionné. Une petite pause de 5 minutes et on reprend et posez. Moi, je vous... posez toutes les questions qui vous dérangent. Posez toutes les questions. Il n'y a pas de limite dans la démocratie. Posez toutes les questions. Sahito. À tous ces vieux de dégager et laisser les jeunes. Je veux rappeler à ce pouvoir perfide et corrompu qu'il est temps de partir. L'Algérie aux Algériens, de Goulas on est si loin. L'appel réveille tous les liens. L'histoire demeure témoin. L'histoire demeure témoin. Algérie aux Algériens, de Goulas on est si loin. L'appel réveille tous les liens. L'histoire on est témoin. L'histoire on est témoin. أيما تجمورة سلوك الجيهة شرحة تحلو أنا الراس ولا نكلو